Ya no voy a editar más en el iPhone. Ya tenemos aquí un unboxing del iPad Air cuarta generación y el teclado. Claro, no me iba a perder este súper accesorio y no es cualquier teclado que tiene Apple. Ok amigos, no vamos a empezar con el teclado, vamos a empezar con lo que es el iPad Air cuarta generación. El teclado ya lo hice a un lado. Y pues este iPad Air es el de 256 GB color azul. Lo que podemos ver es que en la caja, la verdad con el plástico se ve un poquito sucio, un poquito empolvado, lo mandé a pedir desde México. Lo que sí está padre es que en el nombre del iPad Air está el mismo color que el iPad. Es un azul, como un azul plateado, un azul muy elegante. Aquí podemos encontrar con todo lo que viene. Aquí viene ya los 256 GB, además de los accesorios que vamos a encontrar. Pero es spoiler alert, ya muero por abrirlo. Ok. Creo que no quedó tan bonito como esperaba. No hombre, la caja está muy padre, está muy bonita. De hecho ahí se puede ver mejor el color azul. Voy a ver si se puede ver. Se puede observar, ahí se ve. No, la verdad está muy bonita la caja. Pero hay que comenzar a abrir esta belleza. Pero ya, hay que sacarlo. Qué raro, debería salir con esto. Ok. Normalmente con los productos de Apple sale así nomás, como en el iPhone, ¿no? Sale suavecito, pero mira, está saliendo, ¡pum! Y tenemos aquí el iPad con la pantalla hacia arriba. Ok, vamos a evitar spoilers alert. ¡Wow! ¡Wow! Se siente muy delgado. Se siente la calidad, se siente la calidad en esto. Pero lo dejamos para el final. Primero que tenemos aquí, diseñado por Apple en California. Luego, a ver si tienen dos stickers, el instructivo, todo el show, otro idioma. No me vinieron calcamonías. Qué loco. No tengo calcamonías. Sí, aquí está. Ya tengo la calcamonía. Te vienen dos calcamonías. Me hubiera gustado que viniera del mismo color que el iPad. Qué lástima que no. Aquí tenemos el mismo cable que podemos encontrar en el iPad Pro. Este es un cable USB tipo C a USB tipo C. El iPad Air cuarta generación tiene entrada USB tipo C. No es la misma que la del iPhone, pero es accesible con los cubitos de carga que hoy en día Apple está pidiendo que usemos. Bueno, vamos a para acá. Y viene con un cubito de carga de 20 watts. Tuve que comprar uno extra. Vamos ya a lo bonito. Neta, el color desde aquí lo estoy viendo muy bello. Oh my God. Wow, el iPad, de verdad. Ya le manché. Si es con los dos botones o con uno, es con los dos botones. Eso es nuevo. Ya lo estoy manchando con mis dedos. No manchen, el diseño por detrás está premium, súper bonito. De hecho, está súper pro. Aquí tenemos los imanes, como pueden ver. Una cámara de 12 megapíxeles. Aquí no hay el sensor LiDAR, pero la cámara es muy buena. Yo no suelo tomar fotos con un iPad y no lo voy a hacer. Aquí tenemos los altavoces. Y aquí está la entrada del puerto USB tipo C. Y aquí tenemos los altavoces. Y lo padre de este iPad de este año es que viene con Touch ID en este botón, el botón de encendido. Además de que tiene aquí el volumen arriba y abajo, como tú gustes. Y aquí tiene para poner lo que es el Apple Pencil. De verdad, este iPad viene fenomenal y la pantalla está padrísima. Y algo que puedo alcanzar a notar es que los marcos son un poquitito más grandes que los del iPad Pro. Pero bueno, este es el iPad Air cuarta generación. Está padrísimo. Hay que abrir ahora el teclado. ¿Qué les parece? ¡Pum! ¿Listos? Ok, tampoco. También estoy batallando. Siempre quise verlo, saben que nunca lo he visto en persona, nomás lo vi en puros reviews y me parece muy padre este teclado. Lo que pasa es que este es el mismo diseño, no es algo nuevo que hayan sacado por el iPad Air, sino que era para el iPad Pro de 11 pulgadas y pues entonces compatible con el nuevo iPad Air. Esto es lo que no me gusta, esta parte, que la cámara del iPad Air es como esto y aquí no, pues no, está enfocado para el iPad Pro.
wow, se siente muy duro de los lados a la hora de subirle. De hecho creo que ocupas solo una mano para subirle. Aquí encontramos, pues seguramente van a ver creo que armonías, instructivos, lo mismo de siempre, un instructivo. Vean esto, el teclado, wow, está muy bonito. He usado el teclado folio, el que no tiene trackpad, y el que no tiene trackpad la neta se me hace muy incómodo, no me gusta nada, pero este en una miniatura lo tiene todo, hay que checarlo. A ver. Wow, mi mini laptop y los botones, wow. No, ya me muero por usarlo. Me muero por usarlo. En el full review les voy a platicar qué tal funciona esto, todo el kit completo, el iPad por separado. Y ya, al final hacemos así, ¡pum! Esto va a quedar para el full review. Neta, está padrísimo el teclado. Tengo que revisarlo después. Está muy elegante, está muy bonito. De verdad, se ve más bonito de lo que yo pensé. Yo les recomiendo que si van a comprar el iPad de cuarta generación, compren algo como esto. Es un adaptador, se los voy a mostrar. Es un adaptador con una entrada principal de USB tipo C, 3 entradas de USB tipo A, además de HDMI y tarjetas SD. Pero esto fue todo por el unboxing. No se vayan, les tengo una sorpresita.